Kedamtang Phre niphai 17 arni All Tribal People atum patirpi ponsi Diphu arongsopi Semson Sing Ingti Park along kachikimo asai kedengdun. Lason athaksi Chokihola along setame NDF, KFA lapen ITPKA atum ta kachikimo asai kedengdun. Kedamtang ningkan 2005 ningkan Karbi pen Dimasa khei aso angbong kacharvo ahut pangthek thekthe otlangno atum arideng pen Charchim Prisek along adai kave bang 41 a-Karbi arat atum apran dam nangjuilo. Halabangso arni ke Karbi akhei aphan isi kethedung ningduk arni mate arni ke-ik asonsi nangmandetlo. Apran kedamjui abangphu bangphi atum akarjong chomreng me arnam akengri kedodun long pameji aphan aningkanvang setame Karbi solangdo arat atum kachikimo asai dengponbomlo. Lason athaksi piningkan lethot tame Charchim Prisek along Team Karbi Anglong pen danglok prekjam hamphang asong lapen solangdo arat atum chetopetsi kachikimo asai dengponlo. Lason athaksi All Tribals People atum ta ningduk chepaklangsi kedamtang Phre 17 arni kangsam Diphu rongsopi Ru Semson Sing Ingti amir biri along milur kaidunsi chikimo asai dengponlo. Adai avepin pen apran karmut-et aphuthak nonpu anta bangso alam sorkar atum pangsamri ason. Lasi prapjin pen sorkar atum sodak pen kiri tarlip ra report kipi paprap nangji pusi kachikimo asai kedeng ahut APHLC amaiphu J I Kathar pherangke athengno ningje. Atum aphan halabangso ahut, Karbi detlo, Dimasa ta thilo halabangso ahut. Tribal atum, tribe atum an aphan pithilo. Labangso kithitang apot ilitum chematha thubomlo ahoklo. Seta la kachematha chot ke ilitum chokchelang. Athe la alam abang ke leledetpo, ako mo aphi ta lason kapacheplang pledet nangji akam ke ilitum klem thekthelang. Lapen mahumeme akam Assam government atum enquiry lo pu, seta non anta enquiry report peklangkle non anta. Rat atum aphan peklangkledet non anta. Public domain along peklangkledetlo latum. Halapu NDF, KFA lapen ITPKA atum ta Nilip ahavar Longkoi Ronghang arong tovar krongthom kachetok along milur kaiponsi karlitang atum akarjong aning kapangsam ponji aphan chikimodunlo. Nereng koi resi, pini pi apotsi dak Nilip along nelitum la bihek thek amumar atum pen lapen kethe keding atum pen kadokave pi apotsi nelitum pini chikimo asai dengpon nangkok ma pu tangte nelitum kadokave ta chinilo pini ke Karbi akhei aphan isi arni ke arni pamansi pini Karbi akhei pini mekkri keklo arni, pini mekkri kreng un-e, Karbi aphu kimo along ketok arni asonsi nelitum aphan pemanlo. Lasi kedamtang ningkan 2005 Phre achiklo Charchim Prisek along, Charchim along pini Dima Hasao pen Karbi khei pen khei angbong kecharo pen ajoksi. News report Longsodar Ingti lapen Chokihola pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.